10 ljudi, danas ćemo snimati Dream League 2017. Verovatno ste čuli za ovu igricu, poznate nekada, kako zove, je bila, ja mislim, najbolja igrica, nije na svijetu, ali najigranija se reći, što se tiče Aptida, bar mislim. Izvinite što se čuje nešto, znači, pokazat ću moj tim. Ovo je tim. Uzeo sam Joel Fran, mislim nekog drugog. Pa idemo da utaknu. I stavimo se na drugu, ako bude neka svojka, neće da se nekite. Ali mi krećemo. Znači sad će da nam uđe igru. Znači evo ga malo laga, ali nema veze. Lopta za golmana, lopta za... Znaš ovdje? Čist crveni, čist crveni. Nije da ni crveni ni žut. Ne pričam to što sam. Ono baby drago. Vidim tako se. Goblina. Minta. Znači ovdje, inače i pored mene snimaju. Malo sam sad nešto sveznao. Offside, brate. Mislio sam da će bude go. Pošto nisam vidio ja, bar ja nisam vidio offside. Znači, evo ga Joel Fran. Sada ćemo možda otići. Baš je dobro odigrao. Leva krila. Sky, prvi kućano levi. Smija mi se, nima. Možda basimo dabuske, tako ćemo basiti i spirgoblena. Evo ga jedan šut. I golčina! Golčina za Dream Futsal. Kako je gol, malo skoro. Ne znam da pročitam ime, ali su nema veze. Bitno je da je pobjeda naša. Možda i nije pobjeda, ali svakako gol je pao. Pobedili smo ga sa nevjerovatno malo HP na King Toweru. Kao što sam rekao, pored mene isto snimaju. Pa zato se čuje klasa. Ajde, to vidiš. Free kick. Evo ga free kick. Ništa. Ništa od gola. Posjetite naš plan, evo, možete ga pročitati, slobodno zaustavite klip. Piše Varvari, I ljudi, vidimo da je još 1-0 za nas. Posjetite kanal Lazar Vuković i odbrana golmana. Kakva odbrana golmana. novi prejedini. Joel Fran. Koji dribling za Joel Frana. Međutim, to nije potrebno. Inače, gledaju moj klip. Pa zato se čuje moj glasić. Ne, koja šansa! Kad se rekli so close. Gledajte samo ovu šansu. I odletela je. Izvinite ako mene baš ne čujete, zato što nas je mnogo, pa ne može da bude baš tišina, što verovatno svi znate. Evo ga, 45. Vidimo da li da promenimo. Ajde, promenit ćemo golmana. Nema veze. Rani Jack. Znači, dobro je odbranio onu šansu.
ali međutim, kako se zove, nešto bi tada probao mogu što je na klupi, a verovatno, kako se zove, verovatno su, kako se zove, izvidite, što opet se iznijela, što se sve nešto čuje ovdje, naleza laptop. Trči, brži si, to. Da li će ovo biti gol? I evo ga, i drugi gol! Znači, samo jednu utakmicu. Kakav gol, bre! Ovo je prava golčina. 2:0 ovdje, ja mislim, zasigurana naša pobjeda. Možda i nije, ko zna. 59 minuta ima još vremena. Ali za sad bar mislim da je zasiguran. Ovaj klip će možda traje oko 10 minuta, možda manje. Vidjet ćemo. I kao što sam rekao, imaju vremena za jedan gol. I dali su. Ne vezi, možemo mi ima još jedan da damo. Idemo do Busina. On je malo spori igrač, nije. Mislio sam da je spor. Ostali on je prebrz igrač. Ne! A brate, lijepo ti je dobačio, dobro, nema veze, neće se ljuti. Da li je moguće? Kako je ovo loše uradio, brate? Ovo je moja baba mogla da dobro veze. Idite opet. Znači, ja sam tek početnik. Nemojte da mi zamerite ako loše igram. Mislim da trenutno za sad, što sam tek počeo da dobro igram. Dream League. Snimao sam ja Dream League, ali nije bila ova Dream League. U onoj sam imao Balotelli. Ne! Kao što sam rekao, možda izjednače. I izjednačili su, što je sranje, brate, ali ovo nema veze. Možemo mi još da damo gol, a ne bojim se, imali smo duplo više šanse od njih. Da ovaj klip sigurno treba bar 10 minuta, sve neće, možda 9. O ne, brate, ništa od pobjede, poraz, nije poraz. Možda ništa od pobjede, mislim da će ovo da bude izjednačeno, što je glupo naravno. Možda i neće. Sad šanse za Li. Ali je, brate. Ali, brate, koji je, brate, loši igrač. Ajde, brate, daj gol. Ništa. Kraj. Mislim da ovo nećemo da dobijemo. Snimam. Znači, mislim da ovo nećemo da dobijemo. I kao što sam rekao, nećemo da dobijemo. Ćao ljudi, ja sam na... Dobro, izvinite zbog ovog. Dislike. Znači, to je to što se tiče ovog. Ajde sad 1000 dislike-ova. Ne. 1000. Nemoj. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, ostavite like, share. Obavezno su. Ubačio sam intro, to sam se setio. A do sljedećeg videa. Pozdrav dok ja budem igrao fudbal.